Hello bayarok, jatono no lamsogani blogger. Tini hingke ang belai no excited ongjak. Tamni bagi hingke tini ang iPhone kwtal painai. Hingke bayarok tabo khesung dogmali hatiwa sok paijak. Tamni bagi hingke tini ani kaisa parcel phai tongo iPhone 14 iko chini mobile kacham Oppo Reno 10 5G mobile by exchange khainai. Ke norokno oboni price bo kisa phone goirwano iko nogaiman khana obachung 1 year use khaijak bo ano saya karisi bu frojani order rijak order mani 5 din rok si kawi tongkhana afrosi bo ano phonogo iko naidi angni ni banta iPhone order rijak khini phonogo inke ang bono afrono loge loge saka cancel khaidi hinai amase basawo ihi khaya nini je block khaimani camera rok asok quality hamiate stabilize rok ongya haini bagi nairona mujung hini sawo emne kheto ongya no haipano angkhe rang mangna hayongjago gabase bo nairona hinonke ba do hanai angbo accept khaiga ge haipano boni simia o je paithani rang anibo YouTube ni kisamisa manmani tongo tei bini website sanamani tongo haipano bini bangkugo ani ke to kisa sasi kendrok bo website rok sanamna musung tongkhe bonara sanamrei mano ke boje tuijak mobile abono Oppo Reno 10 abono banyo exchange khainai aniago je box tongmani aro ke sudo charger simisi tongo ke ko orono chungtabung nanai tabuk hingke checking khlai tongo chini mobile kisa sokphano scratch rok ongjak hingke dam kom manai hingke haipano chung tobo 1 year use khayo ekdum kahamano ko kono ongya ko hangke abono no kaham ke borok nai check khlai tonglayo hingke finally tabo ke chini iPhone unboxing khlai tonglayo oboto open box delivery se haini bagai kono sakang payment khlaina nangya tabuk nai nogoi kaham kurung test rok khai nai kaham no hingke ba nakha hamya hingke ba kifili rohorka ke abono tabuk si khologoi tongkho kisa kaham ke checking rok khlai nagrana aboni yagolo se payment khainai hingke rok jara iPhone user rok ani blog nai tongnai rok tongkhe kisa ano comment khlai sadi ang YouTube rogo naimani iPhone rok hingke kisa thungke no onek hidong thango hairok ni sawo tei battery bo tikia hni sawo hingke abono bosok jara tei kubui norok to je tui tongnai rok norok to saimano hingke abono kisa ano comment khlai sadi hingke bayarok tabo khechung mobile rok kaham ke check khai nai no nawoi thangoi tonglayo jirania hatiwo chung jirania o phaimani reason ongkha charger painani bagui bo jefro mobile order ro afro charger order relia pho tamni bagui hingke kaisa kuisu hamya rok phano sokpai mano waisa probo ni dol ni rumani hamya sokpai hinai bo kirijagui khailia tebusi dogan rogo hingke to test khainai mano haini bagui bo afro order relia hingke ba tabuk chung dogano phailaijak hingke temper glass bo theparui nanai tei cover bo nanai hingke jotono ek loge kheno nabai sinai hingke tabuk first phaimani loge no temper glass theparui tongkha ke charger mankha chung 1400 khaiei bo 1900 chamani bisingo hingke cover mankha 150 tei temper glass mankha 200 khaiei hingke kom de markha na kobang de markha norok saiman tongkhe norok busuk ke mana kisa comment khlai sadi oro mobile dogan ni samung paikhe kisa mikhutung bo pai telang thangnai oro jirani ani no tini hingke to sande oro bazar bar hingke borok bo asokeno bangsoka phaipro uma kolomani tei sailap koroi
tebuje phungo watui phaijak hingke ba watui phaibai pai satung tungkhe to sal hamyani satung asok no satung tungo tei nobar bo kisapano kurui hingke ko cover rok jottono thepabai ready wngkha tabokhe charger kisa test khainai grana kaham de hamya de orono test khainai sinai iko khaimani kaham no hingke bayarok tabokhe chung jirani ani sok paikha khumulungo chini dogano sok paikha hingke je mobile kwtal paimani abo baino ang kisa vlog khai tongkha camera test khainani bagui hingke chini dogano phaijak iko pohor ke angke to camera tamjani kwchak haikesi nugui tongsibo camera rok kono phano setting khlaijak ya tei khlaina borungya bahaijani ongno saimaya kisa tamjani chakmra mrang haikesi nugui tongo abo ba bahaike ba setting khai abo mobile rogo tabo youtube rogo naisi ma khaise nai hingke tabokhe kabab kisa chawai na laigrana lengsok ka markheno iko bohok kecang reina grana kisa sawoi jotono no phung kaham bayarok tabokhe ang phungni mui songnai hinai muya kongsa tannani thamani si kong thamno ekdom roso khe asukjak hingke bang kong thatamno tani tuifeika oro chini nokhla buchugo kaijak abono ang riwi tonmani hingke kesar hingke kaisa kotor iko obo hingke asuk tolani masman bolia blab sakak thangka hingke obo khe chikon hingke nogo bo kisa tole tongo abo bai mix khai songnai hinai ang kaisa tanna thamansi kong thatamno tuifeika iko sabol baino ang ekdom chokhori tuifaio hingke tabokhe songoi tongkha mix khaino oroni phuimani kisa tongo tei paimani kisa tongo hingke thaipang busloi ruoi chakhoi khai tongkha motomani haipano oro ang lebu blai runai himpansi kuruni bagui ma rulia ke tabokhe chung mai jalai tongkha iko ang hingke to muya bosok hingke asukeno thokjago tei tongo banta mosdeng abo hingke to ani bwsaini favorite tei oboke abaji hingkai bo buske thokjaka boni reaction kisa nai di asken thokjak sakapo banta mosdeng rokke tang jaya haipano tabokhe bono khai romang tabo kisa angbo jamani thangka asukeno thokjaka yobyok jaka phobo ke abono tinin bagani blog sonang sinai nirbai malai next video bye bye.